Si to anvi konn plis lor sa lape la, sa mesaz la zis pou twa. Dan Som 147, verse 13 ek 14, lepsalmis dir, "Il bénit tes fils au milieu de toi, il rend la paix à ton territoire." Wi, le Prince de Paix pa selman donn nou enn lape interyer, me li etablir enn proteksion otour de nou. Nou tou bizin lape, nou tou bizin laproteksion. E zordi, si to pe rod enn lape pou twa, to zanfan, to fami, eben, to'nn vinn konekte twa dan bon plas. Me aster, nou bizin kapav reklam sa lape la, sa lape ki etann lor teritwar kot nou ete. Si to anvi demann sa lape la pou to zanfan, anou priye. Bondie, mersi pou lape ki to pe etann lor nou bann teritwar. Protez nou, o non de Zezi. Amen.